Hello, hello, January 26 zinglei thawngchim nan kan tong ṭhan hna e. Tuzing kan ruah ding pawl he Rakhan AA le Arsa Rohingya ralkap karlak ah kahdohnak chuakmi kong he pehtlai in AA lei nunnak a liammi le hliamtuarmi kong kha tuzing ah update kho ka van i zuam lai. Cun Hakha mipi harsanak an tonmi kong he pehtlai mipi sinah update kho ka van i zuam lai i Cun Thantlang le Falam hi zeidah an dirhmun a lawh timi kha ka van update ṭhan te lai. Cun TNLA civil sizungpi Myo nih bom a thlak kong. Cun Trump nih refugee lawlawse a phih ruangah hin lung cu a nuam lo i lung a fak ko. Asinain Donald Trump president ṭuannak nih hin Kawlrampi ca hin zei thawngpang ṭha a chuak te lai maw timi zong kha tlawmpal kan ruat chih te hna lai i. Asiahcun thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin ka chim bantukin nifatin ka thawngpang ngaimi kan YouTube channel subscribe nan tuah lo ahcun subscribe ra tuah ve u. A ruang cu subscribe nan tuah ahcun Chinram chung a cangmi thawngpang nifatin Laiholh tein kan chimmi hi nan phone ah automatic ah lut lai i thawngpang kawl hau ti loin YouTube ah ka chia bak in nan phone chung ah lut lai i thawngpang nan ngai khawh peng colh lai. Cucaah Chinram thawngpang siseh Kawlram thawngpang siseh vawleipi ah a biapi ti i mipi sinah kan thanmi thawngpang pawl ngai peng nan duh ahcun kan YouTube channel hin subscribe tuah ve timi kha hmasa bik ah sawm kan van duh hna. Asia cu thawngpang chung kan lut colh lai i Thantlang le Falam hi atu lio ah update awk hi a tam lem lo. A ruang cu Falam zong hi 268 kawngpi kha lawlaw seh an kap cuahmah lio i a chung an lut kho lo. A chung an lut kho lo i atu ah SS cu hlan ah Falam khua chungah SS ralhrang rak ummi kha 120 hrawnghrang an si i 120 le 130 le 100 karlak hrawng khi an si. Ṭha tein ka hal hna i an chim ning ah ṭici an caan thei ve lo. Na 130 le 100 karlak hrawng an si i mah a tangmi pawl hi cu palek he an um theng ti lo. Ralkap deuh lawng te an si tiah thawngpang ka theih. Cun mah Falam khua chung hi a tangmi lawng si loin sac ralhrang nih voihnih bak Falam khua chungah Vanlawng in sac ralhrang thazaang van chap i theory pawl a rak pek ṭhan hna. Mi-17 bak in a rak pek ṭhan hna timi zong thawngpang kan theih. Cucaah Falam hi Falam kahdohnak hi ruahning bantuk a si lo i a har ngaingai ve. Thantlang bantuk i a har ngai veve. A har ngai ve. A ruang cu annih hi cunglei drone in pakhat le pakhat a kap kho lo caah mai an ngeimi kha a ṭha tuk veve i Brother le AA si hna seh cun Falam khuachung mi sac ralhrang pawl zong an hmanmi mic pawl kha ṭha tuk caah drone in cunglei an kap kho veve lo. Nain sac ralhrang pawl caah a ṭhami pakhat thawngpang ṭha pakhat si vemi cu Brotherhood pawl nih an va nei hna i AA le Brotherhood nih an va nei hna ka an ka hna i an lei deuh ah an va hmai an fawt caan paoh ah khin Naypyidaw ah zei ka ti la Thawngpang an thenh i sac ralhrang vanlawng kha direct in rak kai cawl i a bomb pei hna caah Falam Ṭakongpi chungah hin Brotherhood le AA an lut kho ve lo. Cucaah Falam operation zong hi a rau rih lai i a sau ngai rih lai timi zong kha keimah lei kam ka hmuh ni a si. Online chungah Falam an lak dengmang cang. Falam cu a rau hlan ah kan lak lai ti i an hruaitu hna nih an chimmi zong kha mipi thanuamnak men a si. A rau rih lai Falam a rau cu sac ralhrang thazaang tam ngai a chap i cun Theory zong an herhmi theory zong MI-17 vanlawng nih nai ah chan ṭhan hna ti zong kha mipi sinah theihter ka van duh. Le Thantlang hi zeidang chim a um lo Thantlang zong hi kahdohnak tlukpi a um lo. CC operation a thok lo caah khan Thantlang zong hin kahdohnak tluk a fak lo timi kha mipi sinah ka van chim khawhmi siseh law. Cun CC operation dan thok ding cang maw ti timi biahalnak tete kha tampa caah tlawmpal van tan pa ka duh i CC operation hi rauh hlan an thok lai timi kha mipi sinah chim ka van duh i ani le caan cu kan chim kho hna lo. Nine operation hi rauh hlan an thok lai i atu lio mipi nih CC nih atu Sopum Brotherhood an hruaitu Chin Brotherhood an hruaitu lila nih a chim ko kha CNF CNA nih Myo kap ngam ti lo vanlawng bom thlak an ṭi ti phu nih a chim. Mah kha thawngpang dik lo a si. A rauh hlan ah CC operation zong kalpi lai. Kan pasal ṭha nih ṭi an ngei lo. Hriamnam ṭha te an ngei ko ahcun ṭimi an ngei lo timi kha tuzing ah chim ka van duh i CC operation zong rauh hlan an thok ṭha an thok zau lai timi kha chim ka van duh. Khoika zawn dah an kah lai, khoika zawn an do lai timi cu mipi sin langhter awk ṭhat lo caah khan ka van langhter chih lo i ka van tel chih lo. Le a pahnihnak ah Hakha Hakha khuachung i a ummi mipi harsatnak an tonmi a um i mah harsatnak cu zeidah a si tiah cun facang kong an buai ngai cang. Kan. Kale leng rak kai tawnmi facang pawl kha atu Falam operation nih a phi lam a phi dih. Falam operation an kalpi caah ni 90 leng Falam operation an kalpi caah ni 90 leng kha lam an phi ve cang caah Falam lei Brotherhood le AA nih lam an phih i Hakha lei ah duhpaoh in facang a lut kho ti lo. Cucaah mipi zong facang man a kai taktak. Culawng culawng facang zong a tlawm ngai cang caah Hakha khuachung ah mipi lei harsatnak tete an tong. Facang kong ah timi kha mipi sinah van langhter chih ka duhmi a si. Zei si poah kan umnak cio in thlacamtu bawm cio hna usih law Pathian nih ei ti rawl ngei lo ca kan si lai lo, a nei le caan pha cu Pathian kan pek ko lai timi zong kha ruahchannak ngei ko hna usih. Kan lungdong hlah seh timi kha Hakha mipi kong he zong thazaang pek chih kan duh hna. A rauh hlan ah lam zong a ong ṭhan ko lai timi kha na chim chih ka duh. Cu lawng si lo i Brotherhood le zong nih mah lam hin a kan phi piak ahcun Hakha mipi AAO ti rawl an buai cang. Cucaah a si kho ahcun security hna tu khi rak kan chiah piak u law a si kho ahcun lam hi rak kan phih piak hlah law facang tel hin cu Hakha khuachuang va lut cang ko seh timi kha Brotherhood lei zong keimah le kam in nawl chih ka duh hna. Ṭih a nung ko. Asinain eidin tirawl ngei lo in umnak in ṭihnun bu in thil tuah kha ṭha cu ṭha deuh ko tiin ka hmuh caah khan Chin Brotherhood le AA zong Falam operation kalpi cuahmah mi zong kan nawl duh hna timi kha chim ka van duh. Le a pathumnak ah atu lio Donald Trump Donald Trump nih President Donald Trump president tlin hnu ah thil tampi a thlengmi a um. US dan i a kal lomi le US law nih a kal lomi thil vialte cu Donald Trump nih a phih dih i refugee tampi zong atu ah lam a phi hna. A hlei in Delhi, Malaysia le hmun dangdang refugee vialte Donald Trump nih a phi chung hna i lawlawse vanlawng ticket a phiat cangmi zong cancel dih a si. Le mipi kan lung a fak i kan ngaihchia a dik a hman ko. Asinain khattelei ruah ahcun Donald Trump president tlinnak nih hin ngaihchiatnak tampi a chuahpi nain a lawmnak zong a chuak khomi a si. Zeiruang dah lawmnak a chuak kho ka ti ahcun atu i Min Aung Hlaing a bawm cuahmahmi kan dothlennak kong he pehtlai Min Aung Hlaing a bawm cuahmahmi Taluk le Russia si hna seh, cun India pawl zong hi Donald Trump nih Min Aung Hlaing hi bawm ti lo dingin an cungah rian a ṭuan khomi a si. Le rian a ṭuan ahcun Min Aung Hlaing hi bawmtu ngei ti lai lo caah hriamnam ṭha a ngei ti lai lo i cunglei jet fighter le drone le bom ti pawl duh pawl hmanh awk ngei ti lai lo caah mipi nih hin kan tei zau ko lai timi hi a lang ngaingai. Bawmtu a ngeih caah hin tutiang Min Aung Hlaing ṭhawnnak hi a si. Le Min Aung Hlaing a darnak cu Min Aung Hlaing a darnak cu hriamnam si. A ṭhawnnak zong hriamnam si bantukin hriamnam hi Taluk te pawl Donald Trump nih bawm ti hlah a ti hna ahcun Min Aung Hlaing hi sungzatlaknak le a pan khomi si caah thawngpang ṭha zong a chuak khomi a si. Khattelei ah cun refugee tampi a phi hna i thil tampi Donald Trump nih lawlawse a khamh. Asinain kan ram kong he pehtlai Donald Trump hi a rak holh te lai i a thlak te lai tiah ka zum ko. A kuttang a ummi UN palai zong nih Kawlram kong a chim ngai. Cun a vice president Kawlram kong a theih ngai caah khan ruahchannak hin Donald Trump president a ṭuan hnu in a um ko. 2025 ahcun Kawlram ah hin thil tampi a thleng te lai i Chinram chung zong thil tampi a thleng te lai i thil tampi a sersiam ṭheo lai tiah keimah le kam in ka ruah ning le ka hmuh ning a si. Le atu lio kan dirhmun ah Sungzatlaknak lei kan panh lo, teinak lei kan panh cuahmah ko. Mipi kan ṭhawng chinchin ko, mipi kan ṭhawng chinchin ko. Kan Chinram operation kong he pehtlai zong in kan pasal ṭha hna hmai an fong ko. Cu hlan ah kan cun 2024 ah khan an cak chinchin. 2025 le bang hin cun Chinram chungah thil tampi a fiang lai i a lang ko lai. Kan kan lungdong hna sehlaw kan ngaihchia hlah seh timi kha chim ka van duh. Le dawhnak bik ah TNLA Civil Hospital pi Min Aung Hlaing nih bawm vui 16 a thlak ṭhan timi kha thawngpang kan theih. Zeiruang dah bawm a thlak ti ahcun TNL, TNLA i an hruaitu an officer pakhat sizung chungah a um lio an a um timi an theih caah report um caah Min Aung Hlaing nih bawm TNLA civil hospital nganpi cu bawm a thlak i inn le ro tampi a rawk timi ka thawngpang kan theih. Mah kong pe thi le hliam kong ah thawngpang fiang zeihmanh kan thei rih lo. Asinain bom cu fak ngai a thlak timi kha thawngpang kan lak khawhmi le kan theih khawhmi a si. Le tuzing kan ruah khawhmi cu mah vial kha siseh law tuchun ah cangmi thawngpang update thar tete um ahcun zaanglei tu ah than khawh ṭha kan i zuam te hna lai. Kan lungdong hrimhrim hlah seh. Pathian ah kan umpi teinak lei kan pan cuahmah ko. Tukum cu thil tampi cu a thleng lai i teinak lei kan pan ko lai timi zong kha mipi sinah chim ka van duh i cun atu lio kan dothlennak kong pehtlai minung tampi nih Chinland cozah siseh kan ralkap hna siseh thazaang chiatnak a chimmi tampi an um. Mah kong pehtlai in thawngpang nan theimi paoh kha nan thazaang dernak rak hmang hlah, lungdongnak rak hmang hlah u. Ka si khawh tawk tein keimah nih update khawh ka van i zuam lai i mipi sinah thil sining ka rak phuan ko lai. Online sual leng lulakmi Chinland cozah ee cu ee Baingian timi pawl kong he pehtlai in thawngpang nan theimi pawl nih nan lung in zawrter hna hlah seh timi kha chim ka van duh. Okay. Asia cu kan YouTube channel subscribe tu lom nin um ahcun tuah ve te ung law. Tuzing kan ruah khon cu mai vek seh law. God bless you all.